Зы жэщ гуэрэ ди унэкъуэщхэм щхьэкӏуэ къахуэкӏуэри я унэ щхьэгъумбжэм къытеуӏащ, жи. Зи щхьэгъумбжэ къытеуӏа унэми а жэщым хьэщӏэ щӏэлъырт, жи. Хьэщӏэми хэт жыпӏа, къуэш, мор мыр хъунщ, сэ пщэдджыжь яжесӏынщ, жиӏи сабийм щхьэкӏуэр къыӏуигъэкӏыжащ, жи. Пщэдджыжьым хьэщӏэр къэтэдж сабийми, дыгъуэпшыхь щхьэкӏуэ къыфхуэкӏуащ, Къэрхьэлакъ Мэртазэ Махьмуд щыӏэжкъым, жари щхьэкӏуэ къыфхуагъэкӏуащ, жиӏащ. Ди къуажэми, уэлэхьи, Махьмудыжь мыгъуэр цӏыху хъарзынэтэм, фӏыуэ тлъагъутэм, жаӏэ сабийми, зызыщӏакъуэри Къэрхьэлакъ кӏуахэщ. Ди къуажэхэмрэ къэрхьэлакъхэмрэ дыуэ ящӏыну зэпэувхэщ, я ӏэр къаӏэтауэ еплъри, Махьмуд и ӏэр къиӏэтауэ щытщ. Пӏытӏэ бгъэдэт Махьил дей зигъазэсым, уа Махьил, мыр къэтэджыжа, хэт иджы дэ щӏэтлъхьэну, лӏо мыбы дыкъыщӏэкӏуар, жиӏащ. Махьили жери, мыбы нэс дыкъыщыкӏуакӏэ щӏэтлъхьэн зыгуэрэ дгъуэтынщ, умыгузавэ, жиӏэс, щӏэхьэс, къыщӏекӏыжхэ сабийми, щӏэупщӏэс, къыщӏэупщӏэхэри, Дунейм ехыжар Мэртазэ Махьмудтэкъым, и гуащэрат, жи. Хьэщӏэм пхэнжу къыгурыӏуэри пхэнжу яжриӏат, жи.